Nii, alustame soojendusega. Ning tule vaikselt sörkima. Pane käed tööle. Ning sörgi koha peal. Sa võid alati ka lihtsalt astuda. Üleval paremal nurgas on numbrid. Sa näed kaua sul veel jäänud on aega. Natukene veel. Ning järgmine sa ära tõsta. Oled valmis ja läks. Too kannad vastu tuharat ning püsi. Jälle kui vaja, siis astu. Istis sekundit veel. Järgmiseks põle tõsta. 3, 2, 1 ja läks. Tõsta põlve kõrgele, pane käed tööle ning jookse. Kui tunned, et see on palju, siis tule lihtsalt astuma. Tõsta põlve kõrgele ja jäta ka käed juurde. 10 sekundit veel. Ja ära unusta hingamast. Järgmine on check. Oled valmis ja läks. Hinga ning natukene veel. Viis sekund jäänud. Järgmine, kükk ja kikk. Istu kükki ja löödi jalaga ette. Jälgi, et su põlved varvad oleksid ühes suunas. Hoia rind kõrge. Istu sügavale taha ja löödi jalaga ette. Tule omas tempos. Ning ära siin pigem kiirusta. Jälgi, et põlved sisse vajuks. Veidikene veel. Ning väljastik kõrvale. Astud ning too käsi maha. Siin jälgi, et su põlvi tuleks üle varba. Ning kõrval olev jalg oleks sirge. Jällegi stoja ring kõrge. Ja üles tules hinga välja. Natuke jääd. Ning tule siit maha. Jalutad ette ning kätekõverdus. Tule varvastele ja jaluta üles tagasi. Uuesti jaluta ette alla. Põlved maas. Kätekõverdus. Ning siit üles. Hoia keha hästi tugev. Nava vastu selgroogu. Ning paus. Järgmiseks triitseps. Püüannukid hästi vastu keha. Vajud sügavale ja surud ülesse. Jälgi, et püüannukid ei läheks lahku. Kui vaja, siis tule teine variatsioon. Kumarad ette, võid jagis püüannukid koos ja üles tule singed välja. Tule varvastele. Vastud ette ja pöörad. Astu jalga otse käe kõrvale, pööra üles, hinga välja, too käsi maha ja astud tagasi. Natuke veel ja pöörad. Järgne mägironia ja siit jookseb põlved kõhu alla. Kas astud rahulikult? Või kui saad tõstad veidike tempot. Jälgi, et su keha oleks üks pikk sirge. Ja kui saad, siis jooksad. Viimased 10 sekundit. Pea veel vastu. 3, 2, 1. Ja tehtud.